Дун гьавунаха Махачкала шагьаралда. Мун кколха Генус, МахӀачхъалада гьавуниги. Генусха. Генуса Шамилха. Кин байбихьараб дур гьаб гӀилмияб цӀали тӀалаб, гьаб гӀилму тӀалаб гьабун? Гьелъул нухде гали кин лъураб тӀоцебе? Динияб гӀилмуялъе байбихьи гьабун айз бегьула гъоб захӀматаб заманаялъ, совет хӀукуматалъ заманаялъ нилъеда лъалаха, Къуръан малъи цӀакъ захӀматаб гьукъараб заман букӀана. Цоги гъоб заманалъ, Шамил, абулаан, гӀадамазде гӀилму тӀалаб гьабулеб букӀана, хасго гьаб шаргӀияб гӀилмуха нилъеца гӀилмуялъул бицун малъа. Гъоб бухъун, рукъзал ракьгун, ракьулъ жанирги лъугьун, ай рахчунха гӀадамазул бералда бихьулар бакӀалда. Гьеб дуца абураб гӀадин, подвал гӀадин бакӀ букӀана гьеб. Гьеб бакӀал жанни рахчун сорун къараб азбарги бугеб бакӀал жанни цӀалан байбихьана жеца гӀилму цӀализе, букӀана 89 сон. Мун дид лъалаго цӀалулеб идараби лъугӀиз гьабуразул цояв вуго, кодое диплом щваразул цояв вуго. Гьеб кин букӀараб, щиб бакӀ дур лъугӀараб? Абу Нурин абун букӀана гьеб, Сириялъул муфти АхӀмад Каптаровас гьабураб бакӀ букӀана гьеб. Гьенив лъугьана дун цӀализе куллияту дагӀва. Анкьго сон бахъана дица гьениб. Вачун къасе, вачун рокъовгун, азул полициялъ дун вачун жаниве тӀамуна. Лъид авал кидаго Дагъистан, Россиялдайила дин гьабизе гьукъунищ нужее бугеб, захӀмалъийищ нужее бугеб дин гьабизе, хӀижаб ретӀин тун, как бацун бугила, мажгит рацун бугила, гьечӀо, диналъул вацал. Дун ахӀана ФСБ-ялде, дида абуна, гьеб мажгитги баз толарил жинеца бакӀаб нужее мажгитин абуна. Гьедин битӀун абун баз толарин абун. Баз толарила. Щайилан махалда сабаб бугила, нужер гьанир мажгитал рананила, гьанир гӀемер нужерал горчунила. БитӀун бадиб битӀун абун дида. Нужер гьанир горчун хаду, нижералъ ислам босулила. Жиндир бокьинчӀила нижер русалъ ислам босизе. Гьелъ жиндица нужее мажгит баз теларила. Нужеца хӀинкъизабулеб букӀана дица мажгит бачӀи букӀине. Но нужер лъайха. Валлагьи, абуна хӀинкъичӀого. Нужер бокьаниги, бокьичӀонаниги, жиб-жиб шагьаралда, Россиялги, цоги бакӀалдги Аллагьас рукъ мажгит букӀин буго. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Хириял магӀарулал, диналъул вацал, диналъул яцал, нижехъ балагьулел, нижехъ гӀенеккулел, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас нужеда киназдаго салам лъеги. Нижеца жакъаги байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Гьаб КНК каналалъул эфиразда жал загьирлъулел, гьалъул платформаяздасан жидеца дарсал кьолел, дагӀват гьабулел, вагӀза-насихӀат гьабун рахъулел нилъер шайихзабиги гьелгун нуж цоцазда лъаз гьарулел передачаби. Жакъа Аллагьасул изнуялдалъун нижергун гара-чӀвари гьабизе, нужедаги жив лъаз вукӀине нижехъе боллъухъ вачӀун вуго Генуб росулъа ГӀали-хӀажиясул МухӀаммадил Шамил. Шамил Абу МухӀаммадин абун лъалаха гьев. Шамил, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Шамил, тӀоцес иргалда баркала буго, вац, дуе, дурго гьаб графикалда жаниб заманги батун нижехъе гьанив вачӀаралъухъ, гьаб гара-чӀвари гьабизе гьанив щваралъухъ. Аллагь дудаса разилъаги, жазакаллагьу хайран. Дудасаги, Аллагь, ва ияк. Дид кколха, Шамил, жакъа дунги мунги генус вукӀиналъ, нилъее цо дагь захӀмалъиз батилин абун гьаб болмацӀалда кӀалъазе, гьединлъидал цо дагь жакъасеб эфиралда нилъер букӀин батила цӀикӀкӀун гендерил акцент. Нилъги цо гьаб болмацӀалас гӀемерго рикӀкӀад арал гӀадамалги гьечӀин ккол дида, иншалла рахӀман. Нилъеца хӀаракат бахъила, иншалла. ХӀаракат бахъила кӀвараб куцалъ, амма тӀасалъугьаран гьарилаха нилъеца, нилъехъ балагьулел гӀенеккулезда, иншалла, бичӀчӀулелда, бичӀчӀулеб куцалъ кӀалъазе хӀаракат бахъила. ТӀоцес иргал, Шамил, гӀадатияб суал: мун кив гьавурав, кив гӀурав, дур лъимерлъи кин букӀараб, нилъехъ гӀенеккулел балагьулез лъаз букӀине, цо гьелъул бицани бокьилаан. Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Дун гьавунаха Махачкала шагьаралда, амма дир гӀумруги, гьитӀинаб гӀумруги анаха Генуб росулъа, гьениб кӀудияв гӀуна дун. 16 сон базегӀан росулъ хутӀана, ой? Росулъ хутӀана, Генуб росулъа. Гьелдаса хадув абиз бегьулаха байбихьанин дир къватӀихун унеб. Росуги тун, къватӀихун гӀумру гьаби. ГӀумру гьаби. Амма байбихьиз бокьилаан, Шамил, Генуб росулъ. Мун кколха генус, МахӀачхъалада гьавуниги. Генусха. Генуса Шамилха. Нилъер тӀикъама нилъеца авулха кисин авал малъ, МахӀачхъалада гьавуниги генусин авун. Росу авулха нилъеца. Гену гьавун чан ай сонал кколаан, Шамил, мун гьавур заман? 1974 соналъ гьавуна. 74, жеги гъоб совет хӀукумат биххилал цебе заман. Совет биххилал цебе заман букӀана гьеб. Абиз бегьул бищунго захӀмат заман букӀанин, абиз бегьул гьеб Советский Союзалъул бищун захӀматаб заман, захӀматаб ахиралда, биххилал цебе бищун захӀмалъи буго. Дида лъала ГӀезегӀан захӀмат мех букӀана, ахирал биххулеб, хасго биххулеб заман букӀана захӀматаб. Ай, дур къасд буго диналъул рахъалъ гури, дин гьабулел чагӀазе захӀмат гьабищалъуни, магӀишат гьабизе, тӀубанго гьаб экономикалда бараб рахъищ дуца абулеги? МагӀишаталъеги захӀматаб букӀана, диналъул чагӀазеги, цо дагьаб ахиралда бигьалъи букӀун батила. Амма дида лъала ниж как жо базе, нижер къугӀадухъ как балеб мехалъ, кигӀан 7 сон баралас нахъа дица, дида лъалаха дица как толароан. Дун динияв семьялда жанив гӀурччи вукӀана. Эбел-инсуцги, ГӀали-хӀажиявги, кӀудияв эменги динал тӀад чӀарав, жамагӀат гьабунгун гъоб заманалъ как балареб тухум букӀанха нижер. Хас кӀудияй эбелалъ, кӀудияй инсуца, бецав чи вукӀана, кӀудияй эмен. ГӀали-хӀажин абун Махачкалада гӀумру гьабун гьес хадуб. Жив бецав чи гьа батарея седьмой тупикал, анкьабилеб тупикалдаса, гьев чи жив-жив какде Махачкалалда Малигина мажгиталда как базе хьвадулаан бецав. Чи вачине чи щвечӀунани, живго къватӀив вахъун ан, дозда гьаза, оз гӀадамаз лъалаан уже гьев. Малигина гьав Идрис-хӀажи вукӀар машгит. Идрис-хӀажи вукӀизегӀан, да. Идрис-хӀажи имамлъи вачӀинегӀанго цеве ккун рукӀана хъайне имамзаби батӀиял, Идрис-хӀажи вачӀинал цеве заман букӀана гьеб. Гьенив хьвадулаан гьев гьединго нижер рокъов кидаго диналда, жамагӀаталда гурин как балареб тухум букӀана нижер. Машалла. Гьедин диналъе тӀадчӀи гьабулаан, какалъе тӀадчӀи гьабулаан кидаго, захӀмалъи, нижер росулъ лъалаха дуда, ген росулъа буго къулгӀа, жани, гьанже гӀурусалъ холодный банин абунани, къулгӀа буго, къулгӀадухъ балаха кидаго какал, гьенир чурун какиги. Амма рачӀуна гъов заманалъ, совет хӀукму заманалъ учительзабац рачӀун, как баз толарго рокъор ритӀун. Ну, гъозасги тӀалаб гьабулеб букӀун батила гъодин гъоб, хӀукуматалъа, гъоб низамалъа. Гьелъа, щайгурелъул гъол чагӀи именно гьагъал нижее как баз толаран учительзаби, советский хӀукумат низам биххун хадуб, гьел бищун цере жамагӀатал, мажгиталги гӀемерисел хайзу рачӀана, какдеги рачӀана, хасго дида лъала дун как баз течӀо чанго нухалъа, хвахилъи малги бан къватӀи гьитӀинчи хъамарав учитель дида лъала гьев, чи мударрис, мугӀалим, эл хантиз магӀарул моцӀалъ. Гьев чи жамагӀаталда какдеги хьвадулеб, гьедин чагӀи рукӀана кинал. Аллагь аслуналъаги гьанже гьезде Аллагь. Гьеб гӀемер рагӀулаан бицунеб, кӀалккун моцӀалъила, школал цӀалулел гъол цӀалдохъабада лъим гьекъезулаанила, цо жо квин гьабулаанила, гьединго хадуб хал букӀун буго. Гьеб жо нижее гьабичӀо, гьеб заман нижеда щвечӀо, гьеб цо дагьаб бигьалъи букӀин эз бегьула, гьеб кӀал биччазаризе, лъим гьекъезе тӀезе, нижее гьедин заман букӀинчӀо. Дагь нижеда цебе букӀараб заман бицунаан, гьабулаан гьедин абунха. Гьеб цо дагьаб бигьалъи букӀана, алхӀамдулиллагь. Гьанже гьеб замана, Шамил, мун кколебха, цӀалараб бакӀ дур генуб гьоркьохъеб школал цӀалун вукӀин кколха мун гурищ, аслияб лъай гьениб босун батилха дуца. Гьениб. Чан абил классал щвезегӀан цӀаларав хадуб? Кин байбихьараб дур гьаб гӀилмияб цӀали тӀалаб, гьаб гӀилму тӀалаб гьабун? Гьелъул нухде гали кин лъураб тӀоцебе? ТӀоцебесеб дир гьаб динияб гӀилмуялъе байбихьи гьабун эз бегьула. Гъоб захӀматаб заманаялъ, совет хӀукуматаб заманаялъ нилъеда лъалаха, Къуръан малъи цӀакъ захӀматаб гьукъараб заман букӀана. Руччабаз малъулаан гӀисинал лъималаз Къуръан. 7 сон барав чияс дида Къуръан малъизе ди тӀоцебесеб нух лъун эз бегьула, чӀужугӀадан йикӀана гьей, ГӀусманил МухӀаммадилас ПатӀиматица, Аллагь. Гьав мунагьал чурад будун вукӀар ГӀусманил хӀан. Да, мунагьал чурад будунасул яс. Гьелъа байбихьан, Аллагь жинас рилълъаги. Амин. Гьелдаса хадуб дица уже 10 сон барав чияс байбихьана, Дурусу шифагьи абураб тӀехьха, гӀараб макьилъ лъазабулеб тӀехь букӀана, ГӀали ГӀабдуллагьил МухӀаммадин абураб цӀарав чи вукӀана, нижерго цо тухумалъул гӀагарав чиги кколаан гьев, Аллагь жинда гурхӀев, гьесдухъ хьвадун, гьесдасан цӀалан хадуб лъугӀизабун дица гьеб тӀехьги цӀалун. Гьедин росулъа бигьаги букӀинчӀо, букӀинчӀониги хьвадулаанха. Цо дагьаб росулъ бигьалъиги букӀунаан, цо нилъер росулъа букӀаналха, Шамил, бигьалъи, щайгурони, цоги-цоги бакӀа Дагъистаналда мажгитал рахар, мажгитал къар заманалъги нилъер росулъ мажгит къачӀин абун бицун рагӀулха нилъер цере рукӀарал чӀахӀияца, Аллагьасе рецц. Цоги гъоб замана, Шамил, абулаан, гӀадамазул гӀилму тӀалаб гьабулеб букӀана, хасго гьаб шаргӀияб гӀилмуха нилъеца гӀилмуялъул бицун малъа, бухъун, рукъзал ракьгун, ракьулъ жанирги лъугьун, ай рахчунха гӀадамазул бералда бихьулар бакӀалда. Гьедин заман букӀарищ мун вугев заман, ялъуни гьеб дудас цебе букӀаразулищ? Гьеб росулъас къватӀибехун дир тӀоцебесеб араб, гӀилму цӀализе араб буго, Учкенталда вукӀана ГӀабдуллаев МухӀаммад Хъуршадаса нижер тӀоцебесеб учитель, айзе бегьула гӀилмуялъе. ТӀад чӀун гӀилму цӀалиялъеха. Гьеб дуца абураб гӀадин как раз гьедин гьесул тӀоцебесеб этажги абиларо, цо подвал гӀадин бакӀ букӀана гьеб. Подвал гӀадин бакӀ букӀана, гъоркьа, рукъалда гъоркьуги полуподвал. Гьеб бакӀал жанни рахчун сорун къараб азбарги бугеб бакӀал жанни цӀалан байбихьана жеца гӀилму цӀализе, букӀана 89 сон. Гьеб ахирги букӀана, Советский Союзалъул ахири заманги букӀана гьеб, цо бигьалъи бугеб. Но кин бугониги, гӀадамазда лъаларо ниж гьенир жанир рукӀин. Гьедин рахчун къватӀир рахъинчӀого, хӀатта чед босицин къватӀир рахъинчӀого, киналго эбел-инсуц бачӀун нижер 20-20 хадув чи вукӀана нижер гьенир жанив. Аллагьу акбар. ТӀадан нижер устарги вукӀунаан. Гьебго щинчи чияр росулъ инги ун, гьагъас гӀелму малъулаан нужер къватӀирги рачӀичӀо, гӀадамазда лъачӀого. Дир гьитӀин рукъ хӀужра букӀана, кӀиго чи вукӀана нижер гьенир жанив кьижун, вахъун. 2 метраги бащадги халалъи бугеб, 2 метра гӀелъи бугеб. Гьеб бакӀал жаниб кӀиго чи вукӀана нижер. Гьеб бакӀал жаниб букӀана нижер печ, тӀад квен гьабулеб, токалъ бакулеб. Гьеда мангиги, мангиял гъоркь букӀунаан. Лъун нижер къваригӀарщинаб квен хӀадуризе къваригӀарщинаб жалха. Гьедин цоцазда цураб гӀункӀазул рукъа гӀадин. ГӀисина гьедин рукъзал рукӀана жанир. Гьеб бакӀал жанир, ну, бакьулъ цо азбаралда жаниб мажгит букӀана. Гьеб мажгиталъ унаан ханиж цого цо, гьеб бакӀал жанир цо расхандизе, гьин жанир расхандизе бегьулаан. Дарсал лъазаризе, цӀализе гьабула, гьедин ракӀарулаан. Амма къватӀир ниж рахъунароан. КъватӀир рахъунароан, чед босикӀунароан, нижецаго панкъал гьарун, хинкӀал гьарун, киналго кӀиго-лъабго мухалъги гьенир жаниго. Машалла, гӀисин гуро, гьун гьавун вукӀун гури, квен тӀехалъиги гьабиз каршин жо гьабиз лъазе. Гьев ГӀабдуллаев МухӀаммад, ин авал аматлъха гури, ГӀабдуллаевин авун гӀемер рагӀа фамилия буго, Хушалас МухӀаммад гьанчи дид гьев чи лъалев чиги гьечӀо, вихьар чиги гьечӀо, амма Аллагь гьесдас разилъаги. Яни, щай дица абулеб, гӀемер чияс бицун рагӀана, яни, гӀемер студентазда цӀаларал нилъерас бицун рагӀана, гьесухъ цӀаланила кутакалда гьесул адаб, хӀурматгун бахъулха гьесул цӀар. ГӀемер дид лъалел чӀахӀиял цӀаларал гӀолохъабацан чи Аллагьас гьесул лъикӀлъи цӀал цӀадираб батаги гьеб, я Аллагь, метер къиямасеб къоялъ. Гьениб, Шамил, мун цӀалана чан сон бахинегӀан, кидагӀан заманалъ цӀаларав? 18 сон базегӀан. 18 сон базегӀан? 1993 соналъ. Гьениб цӀалана гӀараб мацӀги, гьаб фикъгьиги, грамматика. Цоги щил, кин предмет гьал рукӀарал малъул Дагъистан гъоб заманалъ? Нижеца тафсирги цӀалана гьесухъ, фикъгьиги цӀалана гьесухъ, байбихьун букӀанаха. Масала, балагъин абула, красноречие гӀараб мацӀалда гьебги. Гьеб лъабго сон бахъан дициниб, лъабго сон батӀаго гӀемер цӀалуларо чиясда, но лъабго сон байбихьи кьучӀ гьесухъ лъуна. Гьелъ кутакал дие гьенис хадув ун хадув гӀилму цӀализе кутакал бигьалъи гьабуна. Аллагь гьесдаса разилъаги, гьев цӀакъав жиндир лъайги бугев, цӀакъа жиндир цӀалухъабасан жо тӀамцаралдаса тӀалаб гьабулев, тӀад чӀарав, жиндир гьайбат бугев, бицараб рагӀи вилълъарав чи вукӀана гьев. Кутакал нижеца къиматги гьабулаан. Гьединго хӀинкъизе хӀинкъулаан гьесулъ. КӀварав чи вукӀана, э? КӀварав чи вукӀана, гӀадлу-низам бугев чи вукӀана. Гьедин гьесдасан гӀемер чи гӀилму цӀалун къватӀиги вахъана, Аллагьас гьанчи гьесул хӀасанатазда, лъикӀ гӀамалазда кьур батаги, Аллагь къиямас къоялъ гьес гьабураб нижее гьеб кьураб пайда, иншааллагь. Амин, я Аллагь. 93 абилеб сон щвезегӀан гьесухъ цӀалана. Гьанже 93 абилеб сон нилъер лъалха совет хӀукуматги биххун, гьаб маххул пардав гӀадамалдаса нахъги араб, нилъер гӀадамазе хӀежгун гӀумра гьабиз бокьаразе гьенире ине рес щвараб, гӀилму тӀалаб гьабун унезе ине рес щвараб заманха. Гьеб заманалъа тӀоцебе Дагъистаналдаса, ай, тӀубарго Дагъистаналдаса абичӀониги-ха, тӀоцебе нилъер росулъас ар гӀолохъабазда гьоркьос цоявлъун вукӀанха мун Сириял цӀализ арав. Гьеб кин ккараб, гьесухъ цӀалулев вукӀараб бакӀалдасан, яги нужее цо кумекги гьабун, нуж данде ракӀаризги ракӀарун, организованный къагӀидалъ нуж ритӀулеб идарайищ букӀараб, ялъунани щибав чияс эбел-инсуца яги тухумалъ яги хъизан-агьлуялъ жодорго хӀаракаталъунищ ритӀун рукӀарал, гьеб кин ккараб, гьеб бицине бокьилан Сириялда цӀалиялъул. Гьеб заманалъа идаралъул щибго жигарчилъи букӀинчӀени, гьоркьохъа щибго кӀвар гьабичӀо гьелъа, гьенир рукӀан цого цо дарбиш, лъалха нилъер дарбиш, дарбиш ХӀажияв, гӀаркьухъа. Гьев вукӀана, гьев ракӀарун рачун цӀализе, мутагӀилзаби гьенир щвезаризе цо гьединаб гьесул хӀаракалъе рагӀун эбел-инсуд рагӀун. Гьединго гъоб мунагьал Рамазан-хӀажи гъусул вас, дир вацалги ккола, гъоб витӀулев вукӀун гъусдас тан. Гьениб цо нижерги гьесухъе, гьедин дир инсул вац ГъазимухӀаммад, гъусулги букӀана гьениб гьоркьоб хӀаракат бахъиха. Ниж цадахъ мадахъго ункъо-щуго чи гьенир росулъаса къватӀир рахъанха. БитӀа бицана гьев дарбишил цо дагьаб, щин абилеб цо, гьанчи гӀурус мацӀалъ гурун, магӀарул мацӀалъ лъаларо дида, гьев цо хӀинкъичӀого цо гъорлъин ккана гьеб ишалъулха, цо оптимизм. Гьев цо нахъ къалчӀ ватичӀо дида, гьес рачана ниж, щибго нижехъ букӀинчӀо вас цӀализе минхӀа, ай приглашение цӀализе гьеб букӀинчӀо, щиб букӀинчӀо, ругел чагӀиги рукӀана дура цӀализе, Фуркъаналда, Абунуралда, ФатхӀалда цӀализе, дова вукӀана нилъер дов мунагьал чурав шейх МухӀаммад Нур Дагъистани. Гьес битӀун бачӀун букӀана цанго чиясе визаби цӀализе. Гьев МухӀаммад Нур Дагъистани гьев вуго Сириялда мугьажирлъиялда гьавурав магӀарулав гурищ? Сириялда магӀарулав, Сивухъ росулъ вукӀанин ккола дида гъов, мунагьал чурад. Гьес букӀана, гьев вукӀанаха кьо нилъер Сири цӀалулел бакӀаздаги, Дагъистаналда ругел мугӀалимзабазда гьоркьо, гьев чияс рачун рукӀана цебе заманалъ. Ниж щибго гьечӀого дарбишица рачана цадахъа. Сириялда, гьеб букӀана 93-абилеб сон, 3-абилеб сентябрь, гьеб къо ракӀалда буго дида, ниж роржана ХӀалаб шагьаралде. Гьенир рещтӀун ниж Дамаскалда щун, ниж тӀоцебесеб данчӀвай, нижер данчӀваз вачӀана мунагьал чурав МуртазагӀали. МуртазагӀали, МуртазагӀали ТӀилетӀа. ТӀилетӀа, рахӀимагьуллагь, доктор МуртазагӀали. Доктор МухӀаммад МуртазагӀали. Гьес данчӀван рачана ниж Абунуралде. Ва радал гӀуж букӀана гьеб. Гьедин цо моцӀ бахъун батила нижеца Дамаскалда цӀализе бакӀ щоларо, ниж жанир рачинчӀо цӀализе. Виза гьечӀо жанир рачунарилги абун, моцӀ бахъана нижеца гьенир Дамаскалда. Абунуралда рукӀанха, гьенисеб цӀукӀин бакӀ лъаларо, рахчухъан гьениб общежитиялда жан гьезул. Гьенир рукӀун хадур ниж ритӀана гьениса, гьес рачана ХӀасакайн абулеб шагьаралде. Аллагьу акбар. ГӀиракъалъул гӀурхъуда бугеб цо мадраса букӀан цӀакъаб, жинда жаниб условияги гьечӀеб. Бакъ рачана нижез Ибрагьим ХӀасан абун вукӀана муфти ХӀасака. Гьеб мухӀафазату ХӀасакалъул муфти вукӀана. Гьанчи чӀаго вугин, Турциялда вугин ккола дида, нахъвуссарищ лъаларо ХӀасакалде, курдав вукӀан живго. Гьесул мадраса рачана ниж 40 чи ван Дагъистаналдаса. Дун цо дагьаб гӀараб мацӀ лъалев вукӀанха дида, цогидабги гӀараб мацӀ лъалел гӀолохъаби рукӀана, Делималас рукӀана гӀолохъаби гӀараб мацӀ лъалел, дун вукӀана, цогидал рукӀана. МихӀелтӀ районалдаса рукӀана, ЦӀумад районалдаса рукӀана. Гьездан 40 чи вукӀана нижер. Ну, амма дун гьениб халат чӀечӀо, дун гьениса нахъ ана. Нахъ ана дие гьеб данде ккечӀеб бакӀал. Дун гьениса Дамаскалда ана, цо кӀиго анкьиниги бахъун. Масала, Дамаскалда. Дус бицаралдасан бичӀчӀулевха, Шамил, тӀоцебесеб нуж Дамаскалда рачӀун хадур, рачӀаралго цӀалулел бакӀал лъугьин рес букӀун гьечӀха гьеб заманалъ гури? Яни хутӀун руго нуж цӀалеб байбихьизе. ЦӀакъ захӀматго букӀана. Гьеб заманалъ цӀализе лъугьин захӀматго букӀана. Визабиги кьейилан МухӀаммад Нурихъ ун, ниж гьаб тӀасияб соналъ нижее визаби гьарейин ан. Гъусулги цо жиндицаго рагӀи кьурал, къотӀи гьабурал лъалел, дура гьанир ругел чагӀазул лъимал, дузе гьазие зараниго цебего гъос рагӀи кьурал чагӀи рукӀун ратила, гъуздасаниги яги цо дуба буге, МухӀаммад СагӀид, мунагьал чурав, Хасавюрталда вукӀа къади, гъусул букӀа, цогидал букӀа, мутагӀилзабазе бакӀ щолеб букӀана дуба, ниж цинги дузда гьадаса инчӀго гьадинго ар чагӀи рукӀана. Гьедин цо захӀмат букӀана гьеб. Дида ракӀалде щвана гьеб дуца бицаргоха, ниж хадур рачӀарал чагӀи, 2003-абилеб соналъ щвана ниж Сириял цӀализе гьеб мехалъ, ратана нижеда Дагъистаналъ батӀи-батӀиял студенталха нилъер магӀарулалги, магӀарулал гурелги, гьез бицун букӀана гьеб нужерго гӀадин къисмат ккун буго тӀоцебесеб доре рачӀун хадубха. Кир цӀалилел, кинав гӀалимчиясухъ инеб, кинаб бакӀалде лъугьинел, кинаб тӀехьалда тӀасан байбихьилеб, гьебги лъачӀун дила гӀадат биччани жидец кӀигоги лъагоги санал гьенин абурал студентал данде чӀвана. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьанже гъулъул рехсей бачӀарго ракӀалде щван дид гъоб, баркалаги кьес ккол жо буго нилъеца гъудин чагӀазеха, Аллагьги разилъаги гьезаса, нилъерго росулъас мунагьал жинде чураяв Алжанатил ГӀали МухӀаммад, мунагьал чурад гьев. Гьединго дир кӀудияв вац Камил МухӀаммад, гьединго гъов нилъеца цоцазда рехсей гьабурав будун, мунагьал чураяв ГӀусманил-хӀанил вас Гъази МухӀаммад, гьединго ГӀабдуллагьил МухӀаммад, гьел чагӀазул жигар бахъизеги бахъун ниж, гӀолохъанал, гӀисинал, цӀиял доре рачӀараб мехалъ, гьез ниж заман гӀадат хвезе течӀо. Гьез дида ракӀал жакъа гӀадин ракӀал буго гъобха ФатихӀалде, Абу Нуралде, Фуркъаналде, Тагьзибалде, гьадин гъоб Бадруддин ХӀасаниялде, хадур гьарун нижер гӀисин гӀолохъабазул тӀелалгун, ниж дура цӀалул бакӀалде лъезе жигар бахъана гьел чагӀацха, Аллагь гьезас разилъаги, Аллагь, гӀадад нижер заман хвечӀун букӀине. Гъудин дудина жо бихьунги лъал жо батилха гъоб. Мисалалъе, гъодин жоялъе цо тӀад жигарчилъи босезги босун, гьаб жо дица битӀараб нухда ккезе гьарил гьал гӀадамал, гӀадад заманиги хвестилан гьал гӀадамазулин абураб. Гъодин жо букӀунечӀха хӀакъикъатал нужер гъоб, нижер тӀоцебе ар заман рукӀиналъ бацӀцӀа нужер захӀмат букӀана, щайгурунани, ниж гьенис ХӀасакалас нахъ руссун Дамаскалде, тӀоцебе гьей Россиялдаса вообще гьенив квартира курчи вукӀинчӀо, рукъ курчи вукӀинчӀо. Гьеб кквезги лъаларо. ТӀоцебе гьей нижее кквезе кумек гьабун цо. Кицинги гӀумру гьабун рукӀинаан? Ниж Абу Нуралъул общагаялда рукӀана, рахчун ккана, хадур гъоздаги лъана ниж гъорат цӀар речӀчӀи чай рукӀин, гъозги гъорас нахъ рачахъана, хадур нижее щвана. Гьа, МухӀаммад Нурихъ рещтӀана ниж, эс рачана жиндихъго. Рокъоре? Гьесул тӀад бугеб, цо гьесие хӀалтӀизе кумекги гьабун нижеца, гьесул васасе мина базе, бетон тӀезе баччизе гьабул кумекги гьабун. Амма гьес нижее, яни, гӀумру гьез бакӀ кьуна. Амма хадур гьедас хадур нижеца ккун нижего гьедин аскӀо, рукъал аскӀо ккуна рукъги, Вади Сферен абур бакӀалда, Рукудиналда. Ва цӀализе ниж лъугьана гӀараб мацӀ лъазабулеб бакӀалде. Ва Марзайн абураб бакӀал букӀана, гӀараб мацӀ цӀалулеб бакӀал. Гьеб букӀинчӀо динияб, шаргӀияб бакӀ, гьеб букӀана. Гьенис гӀараб мацӀ лъазабулеб. ГӀараб мацӀ лъазабулеб. Гьениса нижее пропискаги кьолаан хаби ниж тавизе. Ва гьедин къалъулас хадур лъабгоял тӀален байбихьулаан. Ва кодов рукъ кквез кколаан, рокъосан гъоб букӀана совет хӀукуматги биххун, захӀмат заман. ХӀалтӀун дилъал инсул чанго лъагӀалги бащдалъ зарплата харж бачӀинчӀого, гьедин захӀмат заман букӀана, ниж гьелъ хӀалтӀизе ккана, ниж стройкаялда рукъ мина базе, СахӀнайин абураб районалда гьанже рикӀкӀад бугеб кутакалда кӀиго автобус хисун унаан гьенире, радал рахъун, цо кумек гьабуна цо час нижее, къалъигӀанги хӀалтӀун нижее, ну, лъикӀаб гӀарац, гьеб Сириялда, яни лъикӀаб квеш гӀарац букӀинчӀо, гьеб гӀарац кьолеб букӀана нижее. Кваназе къаде квенги кьола гьениса рахъун унаан ниж цӀалулеб бакӀалде, тӀаса кканги рукӀунаан, рикӀкӀад рекӀинзе кколаан кутакалда. Гьениб цӀалулеб бакӀал букӀана цоги батӀияб бакӀал рикӀкӀад хун гьениб цо мажгиталда какги бан рахунаан цӀализе, къасе сагӀат 7-8 рокъор щолаан свакан. Гьениб захӀматго тӀалаб гьабун буго гӀелму. Гьанже гьеб куцалъ, Шамил, чан соналъ хутӀараб Сириялда, щиб бакӀ лъугӀараб, лъал жо буго, цо заман Дагъистаналдас гӀемер студентал рукӀан Сириялда, Сириялде вачӀаравщинавги, Сириялда цӀаланин абун жинди цӀар кьуравщинавги, хӀакъикъаталда цӀаларав чи гьечӀо Сириялдаха. Дилъ гьал гӀемерисе нилъеразул студентазул букӀунан унти букӀана, цо кинаб бугониги цӀалулел институт букӀа гъоб, яги университет букӀа гъоб, жаниб цӀалулеб мехалъ чӀалгӀун ан вац гъоб цӀалулеб бакӀ. Яги байбихьулаанцин гъов чӀалгӀун хадув гӀайиб хъирщизе. Гъоб гӀарабаз абухъгоха, бачараб гӀузру къабихӀ бугил гьабур пишаялдасин абул гӀарабаца. Гьанже гьагъа бакӀ теялъе гӀоло гӀайибал чӀваз лъун ан. Я гьан гьав мугӀалим дила гьасда дарсго лъалеб гьечӀил кьезе. Яги гьаб цӀалулеб бакӀалдасан гӀелмуго щолечӀила, гьалдас цӀикӀкӀун гӀелму щолел мажгиталъув инги ун, дова цо гӀалимчияс цее тӀехь цӀалани. Цо гъодина расигур хӀужабиги рачун, гӀемерисес тан цӀалулеб бакӀ. ХӀакъикъаталда Дагъистаналдаса цӀализ вачӀун вукӀарщин чи цӀалун вукӀарани жакъ Дагъистаналъул иш батӀияб къагӀидалъ букӀин букӀана. ХӀатта дида рагӀун букӀана, цере рукӀаразасан гьав мунагьал чурав Кьухъаса СултӀан МухӀаммад гурищ гъов цӀаларав гӀалимчи вукӀарав. 94-абилцин гурищ гъов сон букӀарабали, хӀежалдас вачӀунаго, дова чӀун вуго, ха, рещтӀун вуго. Гьелдасги хадуб мехищ букӀараб? Хадуб букӀана ккола. Алмугьим, гьеб заманалъ гьенив вачӀун гьетер гӀолохъабиги гӀемер чи вакӀарун вукӀун вуха, гьеса Абунуралдищ гъоб букӀараб яги? Абунурал букӀана. Гъоба абунил гъосу гьадинаб рагӀи, гьаб бакӀалда ракӀарарал Дагъистанил гьагощин чи вугинха, кӀиго яги лъабго чи цӀализги цӀалун, гӀелмуги хӀасул гьабун Дагъистаналда тӀад рачӀани, нужер Дагъистан бегунис бахъинз кӀолинхайин абун. Гьеб мехалъ гъол студентац абулаан, бицаралас букӀана, жал цӀакъ ралагьун цере лъанил гъос абу рагӀиялъ хас бицунищин гьагощин чиясулъ кӀиго-лъабго чи цӀалуларин, гьекинаб букӀун жойинан. ХӀакъикъаталда цӀаличӀ нилъер гӀадамал гьагъоб къагӀидалъ. Мун дид лъалаго, гьел цӀалулеб идараби лъугӀиз гьабуразул цояв вуго. кодое диплом щваразул цояв вуго. Гьеб кин букӀараб, щиб бакӀ дур лъугӀараб? Гьеб цо хасаб специализацияйищ букӀараб дур, ялъунани гӀаммаб шаргӀиял гӀелмаби малъулеб бакӀищ лъугӀизабураб? Дун гьелдаса хадув лъагӀел ун хадув, дие цо чияс кумек гьабун, дун цӀализе лъуна Абу Нуралда. Абу Нурин абун букӀана гьениб машгьураб бакӀал, Сириялъул муфти АхӀмад Каптарас гьабураб бакӀал букӀана гьеб. Гьенив лъугьана дун цӀализе куллияту дагӀва, факультет дагӀвата. Илда цебе подкурсалдги цӀалана цо кӀиго соналъ, ункъо соналъ университеталдги цӀалана, анкьго сон бахъана дица гьениб. Ма гьединго гьенив цӀалго цого-цоги гӀалимзабазул дарсазде хьвадулаан ниж. КъватӀиб буго дарсаз хьвадул, маргида дарсаз хьвадулаан. Хасал дарсазги росулаан нижецха, цохӀо гьеб цӀалунги толароан. Цо дагьаб гӀолохъан заман гьанже нахъ буссинабунани, гьан дица абилаан, валлагь, дица батӀа куцалъ бачинаан гъоб заманха. Жигиги цӀикӀкӀун жигар бахъилаан. Жигар бахъилаан. Гъоб гӀолохъан мехалъ цо гӀемер кӀвар чияс кьолечӀо жиндир заманалде, заман цӀуниялде. Дица гьанже кидаго гӀилму цӀалулеб мутагӀилзабазе кида насихӀат гьабул кидалго, нужер заман гӀадаб хвезабуге нужер, гьеб заман кидалго, гьеб заман уна. Гьале гьаб гӀумрал вахана дун, гьев дир гьеб заман ана, дуца гьеб заман лъикӀисе хӀалтӀизабуни гӀилму, хӀалтӀизабуни гӀилмугун цадахъ гӀилмуги щун уна. Гьадинго щибго гьабичӀого чӀобого биччан тана, гьедин чӀобогоги уна, цого заман уна. Амма жинца жигар бахъарав, гӀилму цӀаларав чияс гьесда гьеб батула, цӀаларав чияс гьеб батуларо. Гьединлъидал батӀайс бачинаан, гьадин тӀишха Аллагьасул закон, Аллагьасул къанун дуниялалда тӀад бугеб, гьеб хисаб нилъеда кӀоларо. Анлъго сон бахъана дица Абу Нуралда. Масала, 2000 соналъ лъугӀана хадир университет, дипломги босана дица. Ва гьеб мехалъ дун тӀадвуссун вукӀана Дагъистаналде, Дагъистан тӀадвуссун, вуссин ккана дун, дун тӀадвуссун вукӀинчӀо. Цо ишги ккун дир гьениб гьезул хӀукуматалъул чагӀазулгун, дун Дагъистаналдаса ЦӀунцӀра сабаблъун эз бегьула, гӀадамазде интерес букӀине. Гьеб ЦӀунцӀра сабаблъун кин инкар верис? Нилъер гьенир хьвадулаго хӀажизабаз лъалха нилъер хӀел рачӀун, нахъ рачӀунаго, гьоцӀо бичулаан, бичулаан. Къай бичулаан гьениб. Гьеб хьвадулел чагӀаз лъалаан гьеб. Гьединго дунги вуан цо рокъос инсус бачӀун букӀана битӀун гьоцӀо. МагӀарул цо лъалел, ансалтӀас цо лъалел чагӀазул букӀан, лъикӀ гьоцӀоги букӀан гьеб, мугӀруз гьоцӀо букӀана, гьеб бичулев вукӀан дун. Цо рачӀун, цо хал гьабулел полициял чагӀаз рачана. Цо дун сабаблъун, цоги аскӀов кӀал сабаблъун, гьесул кӀал сабаблъун, дун вачана, кодоб документ бучи дун вачана гьезда. Гьеб гьоцӀо хал гьабизе кколин вачана дун, цого цо чи вукӀана гьенив базарал жаниса. Гьедин букӀун къисмат. Ва гьелдаса хадуб гъос кӀиго банкаги босун ана дихъа, гъоза мунцинги, дуца эла 10 кило босун бачӀила метер, лъикӀаб батанила, мун нахъ виччалила. БатичӀони просто гьоцӀо нахъ босилин жиндис нужер. Гъозие къваран букӀана гьоцӀо кваназе. Дида рагӀулев гъоцоз абулеб. Жиндир гьоцӀо бокьун бугин, гьоцӀо бокьун бугин абулеб гъоцозда. Асухъ гьоцӀо босизе къваран бугин жиндир гӀаси тӀечӀого чӀобого босизеха. Дила бичӀчӀулан зул мацӀ бичӀчӀиларищ гьараб мацӀ анчи. Унза ккун дун хӀажичи вугин, мацӀ лъаларчи вугилан. Гьедин вачана гъозун, хадуб цо ичӀго моцӀ вачӀун, дун цӀалиги лъугӀун, дун валагьун дипломат балан чӀун вукӀан. Дир нигат букӀана, дие бачӀун букӀана хъизаналъе диги виза, ГӀабдулмажид Зиндан, ЖамигӀатул Иман арбакӀа Йеменалдаса. Дие бокьун букӀана гьенив инзе цӀализе. Гьезде визаги бачӀун, дун хӀадурулев вукӀана гьенив инзе. Вачун къасе, вачӀун къогун, азул полициялъ дун вачун жаниве тӀамуна. ИчӀго моцӀун хадуб? ИчӀго моцӀун хадуб. Дие гьезда решениеги метер. ГӀайиб щиб букӀараб? ГӀайиб букӀана, гьез дида абунаха, дуйила, дуца тугьматул гъуш, ай, маса ккун вугила, дур гьоцӀода, тӀабигӀаб гьоцӀоялда гъорлъа цӀунцӀра батанила. Цо багӀзул хӀашарат бали намал. Цо насекомил ратанила, амма хасго цӀунцӀрайила. Гьеб сабаблъун алъаго моцӀалъ. Сунахъалъ гьез хӀукму гьабун дие. Аллагьу акбар. О, судьяс гьикъан дида, мун гьанив щив вичила, я дир васинан ос, я бини гьанив щидил гьабулев вугев. Дица абун дун цӀалун, дун диплом бачӀин чӀун вугин. Ос абун цин гьанивхун лъун хӀадурев субботалъ вачӀайила, метер пятница букӀана, рузман къо букӀана, выходной, хӀалтӀулар къо букӀана гьеб. Ма дун вас бачӀина, дун босун вагун нахъана Дагъистаналде гурчана. Гьелас гьав Сириялъ тӀад вуссинчӀо, иш? Вуссана, вуссана дун анкьго моцӀ рамалъ тӀадвуссун ана. Бащалъ гӀалис нахъвуссана дун, гъобги лъугьана, гъобги гъоб батӀияб районалда рукъи ккун дица. Гьебмехалъ дун лъугьана 2002-абилеб соналъ дун лъугьана фатхӀалда, тахассусалде, фикъгьул мукъаран. Фикъ цӀализеха, аспирантуралде. КӀиго соналъ гьенивги цӀалан хадун, гьебги лъугӀизабун, амма дица диссертация, рисала хъвазе нижее изну бачӀинчӀо, нижеда гъоб жаниб лъугьунеб мехалъ абулеб букӀана гъоб ректор рукӀана ХӀусамуддин Фарфур, гъос абулеб букӀана, нужер куллияту дагӀва бугила, нужер Азгьаралъул филиал букӀана гъоб. Нужее гьез нужер диплом къабул гьабилищ лъаларила, амма нужее гӀилму гӀаги щолила, жинди нужер Дагъистаналъ агьлу рокьулила. ЦӀакъ вокьулаан гьесие Надир Хачалаев. Гьесие цо Москвалда вачӀараб мехалъ Надир Хачалаевасда лъикӀаб хъулухъ гьабун букӀун буго. И гъос цинги мунагьал чурад цӀа беццулаан, нуж Дагъистаналъ агьлу жин кутакалда рокьулила, нужеца гӀилму гӀаги нужер лъалила, гьенир чӀахӀа-чӀахӀи гӀалимзабиги ругила, нужее цебе рисала хъваз кӀвечӀониги, гӀилму гӀаги тӀалаб гьабила, жинца хӀаракат бахъила нужер диплом гьез къабул гьабизе. Амма цӀалун нухалъ диплом къабул гьабичӀо гьез нижер. Гьеб мехалъ дун нахъ вуссанаха. Дагъистаналде? Дагъистаналде вичӀо, дун вообще нахъ вуссун вукӀана, цо дагьаб налъаб бекун вукӀана дир цӀалулеб мехалъ. Цо хӀежа вачӀа цо ЦӀумадиса вукӀана, цо гьалмагъ, гьес абуна вачӀайила, жинца дуе кумек гьабилила, Ростовский областалда вугила жив перги бекьун, жинца пер бекьизе дуе бригадир рукӀана, гьев бакӀги кьелила дуе, гектарги кьелила, перги бекьун, гьеб налъиги бецӀун нахъ инила мунил абун цӀализе дальше. Гьедин планал арчи вукӀана дун Ростовский областалде. Амма Ростовалда мун нижер лъалха Ростовалъул Пролетарск шагьаралда имамлъи гьабулев вукӀарав Шамилин абун. ХӀатта гьаниб цоги-цогияцгицин абун Ростовский Шамилин абунха. Гьелъул бицинарищ цо дагь, кин имамлъун ккарав, гьениб кӀудияб жамагӀатищ букӀараб, цохӀо дагъистаниялищ рукӀарал, яги батӀи-батӀиял бакӀалдасан рачӀа батӀи-батӀияб миллаталъул бусурбабийищ рукӀарал, чан сон рехараб гьениб, чан сон бахъараб? Пролетарский шагьаралда гьенив гьев Асадуллин абун гьев диналъул вацас ахӀун ун вукӀана дун. Гьазул гьесулгун цоги данде ккечӀо дирха, цогидал гӀолохъабигун нилъерго районалдаса, гӀолохъабигун, ИштӀубуриса гӀолохъабигун ккана дир цо гьениб хӀалтӀи гьабизеха гьезул ракь босун, гьелгун цадахъ перги бекьун вукӀана дун гьенив. Гьелъул жоги ккечӀо, гьеб мехалъ гьенир ругел гӀолохъабаз даргинал рукӀана гьенир, нилъерал рукӀана гьенирха, чачанал рукӀана. Гьеб мехалъ мажгит рагьана гьенир, цӀия мажгит рагьана гьенир гьеб шагьаралда. Гьеб мехалъ гьез, дун Дагъистан тӀадвуссун вукӀана, гьез гьаран цинги ахӀана, вачӀайила гьаниве, гьаб мажгитги рагьун бугила имамлъи гьабизе жиндевин абун. Гьеб мехалъ тӀадвуссун анха дун гьениве, гьеб шагьаралде гьенив. Гьесие дир рагӀи кьун букӀана, цо лъагӀалица дие бокьун букӀана, цоги цо соналъ перги бекьун, тӀадвуссун ине Сириялде. Дица дир рагӀи кьун букӀана, цо лъагӀалица гьабилин дица нужее дибирлъи тӀокӀ гьабиларин абун. Гьедин бицунго, 19 сон бахъанха дица гьениб. Машааллагь. 19 сон, 10 соналъ дибирлъун вукӀана дун. 10 соналъ имамлъи гьавуна. Имамлъи гьавуна гьенив Пролетарский районалда. Машааллагь. Мажгит жо букӀарищ мун дове щвелал, Шамил яги хадуйищ бараб? Мажгитги букӀана гьениб цо бакӀ, бивши, об цебе букӀараб районалъул бакӀ букӀана гьеб, гьелъул гьеб жаниса биххизабун къачӀан гьабураб бакӀ букӀана мажгиталъе. Гьениб жаниб бана, гьалаб гъоркье исанас, ай, исанисан щвезегӀан гьениб гьеб бакӀалда гьеб мажгит букӀана 20 соналъ. Машааллагь. 20 хадуб соналъ. Амма нижеца цӀияб мажгит базе гьениб кьучӀги лъун 10 соналъ цебего, нижеца гьелъие кьучӀги лъуна, гьеб мажгитги бана, лъикӀаб берцинаб мажгит буго гьениб бана гьабсагӀат. Пролетарскалда? Пролетарскалда. Машааллагь. Дур жигаралдалъунищ? Дицаги цо диналъул вац вуго, Даргинав, гьесги дис кӀиясго цогидал, конечно, гьенир ругел киналго, гьенир ругел жамагӀаталъ жигаралдалъун, цебе гьелъие планги бахъулел, хӀалтӀиги гьабулел рукӀанха ниж. Гьеб бичӀчӀана, нухмалъи дур букӀун батилаха гури, гъоб имам хӀисабалда. Имам хӀисабалда, имам букӀанлъидал, гьеб жамагӀаталъ кутакалда кумек гьабуна цӀакъ, цоцац ккурал, цоцазе кумек гьабулел жамагӀат буго гьениб. Гьез цадахъ цӀа берцинаб мажгит бан нижеца гьениб. Амма банигицин чанго соналъ гьеб мажгит бан лъугӀараб гӀоб, халичабиги тӀамун, кинабго гьабун лъугӀараб мажгит, гьеб мажгит биччачӀо рагьизе. ХӀукуматалъ. ХӀукуматалъа. БатӀи-батӀияб багьанаги батун, гьаб гьечӀила, гъоб гьечӀила, доб гьечӀила абун, гьеб жо базе хӀалтӀ биччачӀо батилелъул, щуго-анлъго сон гӀаги батилелъул бан лъугӀаралдаса биччаларого. Гьанже цо дагьаб цебе жани как бана гьениб, жеги тӀубанго гьелъул документал хӀадурунги лъугӀун гьечӀо, хӀадурис щибго гьелъие захӀмалъи бугеб гуро гьеб, жиго толарго, нилъеда авал кидаго Дагъистан, Россиялдайила дин гьабизе гьукъунищ нужее бугеб, захӀмалъийищ нужее буго дин гьабизе, хӀижаб ретӀин тун, как бацун бугила, мажгит рацун бугила, гьечӀо, диналъул вацал. ТӀа захӀматго буго. Гьеб мажгиталда баялъул бицина дицин кинаб положение бугин абун. Дун жинда вилълъуго мехалъ, гьениб аскӀоб бугеб район букӀана, Дубовский район абун, гьединго Зимовниковский район. Гьеб бакӀалда мажгит базе байбихьун букӀана гӀолохъабаца. Гьанже нижер, гьаниг нижер Сальскиялда букӀана мажгит, гьениб дибирлъун вукӀана нижехъа вас Шамил, гьевги сирал цӀаларав. Гьалда киналго ниж цӀалун лъугӀарал, цӀалун рачӀарал чагӀи ниж рукӀана гьенир, нижехъе рачӀунаха кинал, обращаться гьарулаан, къватӀиги цӀалун рачӀарал, гӀелмаги цӀаларал чагӀи, гьенис гӀемер нижехъ обращаться гьадин Ростовалда вукӀана, сагӀалъа жаниб тӀабун вугев, Митрадас Расулил вас АхӀмад, Аллагьас хъвай къватӀив вачаги зулмуялдаса. Гьесулги квербакъи букӀана нижее, как нижер цевехъан хӀисабалда, муфтиятин абун, гьедин духовный управление рагьизе бокьун букӀана нижее, гьенив вачӀаралдаса жигар букӀана нижее гьеб рагьизе. Гьеб рагьун абун, жаниб тӀамурав чи вуго гьеб сагӀаталъ батӀияб жалги ургъун, гьелъие гӀоло жаниб лъугьуна гьезев. КӀиго моцӀалъ, анкьа цебе, кӀиго анкьа цебе жаниб лъугьуна гьезев. Гьанже гьеб мажгитал дун ахӀана ФСБ-ялде, дида абуна гьеб мажгитги, нижеца тӀоцебе городалда бакьулъ босун букӀан, шагьаралда бакьулъ босун букӀан бакӀ, лъикӀаб бакӀ босун, гьениб балеб букӀан гьел. Гьелца ахӀана, баз толарел жеца бакӀан нужее мажгитин абуна. Гьедин битӀун абун баз толарин абун. Баз толарила. Щайилан абун, сабаб бугила, нужеца гьанир мажгитал рананила, гьанир гӀемер нужерал горчунила. БитӀун бадиб битӀун абун дида. Нужер гьанир горчун хадур, нижерац ислам босулила. Жиндир бокьинчӀила нижер русац ислам босизе. Гьелъ жиндица нужее мажгит баз теларила. Гьадица абун цинги, нижец гьечӀо, нижер мажгиталъ щибго зарал гьечӀо. Вале Дагъистан багьила гӀемер мажгитал ругила, чӀвалеги, хъолеги, кьвагьизавулда гьеб бугил мажгит бугода, жинди гьеб жо гьабин Россиял къваригӀун гьечӀила, жиндецила мажгит баз нужее теларила. Гьеб Зимовникалда балеб мажгитги, Дубовкалда балеб мажгитги, гьеб мажгит бачӀев букӀиналъе лъие хӀалтӀи гьабел дуца. Дица абун дун мажгитал базе хӀалтӀи гьабулев чи вуго, бачӀого чияс хӀалтӀи гьабулев чи гуро. Масала, дица гьеб гьабуларилан цо дица. Дуца гьабиз кколеб гьабинавуна. ГӀемер жо бицан гъозде, гьадин бицун, гъудин бицун. Лъабго сагӀаталъа кӀиго-лъабго чиги вачӀун гъозадин хабар бицана. Дие. Хадуб ахирал къватӀив вахъун абун гьез дида, гьа жиндир гьаб данделъалдасан дуца щиб дила дуйго можа босараб. Дарслъун босараб. Дарслъун босарин абунха. Дица абун нужеца дун хӀинкъизавулев вукӀанин абунха дица. Нужеца дун хӀинкъизавулев вукӀана, дица мажгит бачӀи букӀине. Но нужеда лъайха. Валлагьи, абуна хӀинкъичӀого. Нужее бокьаниги, бокьичӀонаниги, жиб-жиб шагьаралда, Россиялги цоги бакӀалдги Аллагьас рукъ мажгит букӀин буго. Гьеб букӀин буго, гьеб буго нилъее нижее Аллагьас къотӀи гьабураб, гьаб буго хӀакъаб динги, гьеб тӀубитӀизеги буго. Жиндир дагӀба гьечӀила цо 50 сонидасан гьеб лъугьанани, гьаб сагӀаталъе нижер гӀадамазул менталитет гьелъие хӀадурун гьечӀила Россиялъул. Гьелъ жиндир бокьинчӀила Россия жаниб мажгит букӀине. Гьеб мажгит рагьугилан чӀана. Гьеб бакӀал ниж нахъги гьеб бакӀал ниж биччана. Гьеб бакӀал просто шагьаралда бакьулъ нижее базе гьез гьечӀо, нижеца нижерго доб мажгит бугеб бакӀал, цебе нижер как балеб бакӀалха, нижер как балеб рукъ айлъха мажгит гуро. Гьенир аскӀоб бакӀ гӀатӀидги гьабун бакӀги босун, гьеб бакӀал бана гьеб мажгит. Гьеб букӀана шагьаралда къватӀибхун. Цо санагӀат гьечӀеб бакӀ букӀана гьеб ине рачӀине, доб шагьаралда бакь, лъикӀаб бакӀ букӀана, жамагӀаталъ чи вачӀине гьабизе кӀолеб. ГӀезегӀан чи вуго гьенир. ГӀезегӀан чи вуго гьенив, чачаназ вуго гьенив гӀезегӀан чи. Даргиназул карамахисел руго гьенив гӀезегӀан чи, цо рахъун хадуре гочун рачӀарал. Нилъерго магӀарулал руго гьенир. Туркал руго гьенир, месхетинцал туркал. Масала, гьедан, нижер гъоб бакӀал, балеб бакӀал, жаниб цӀун, как балеб рукъ цӀун, рес гьечӀого. ХӀажат букӀан мажгиталде. Кутакал хӀажат букӀан. Гьанже гьеб мажгит, Шамил, жакъ хӀалтӀулеб буго гурищ, цӀияб бараб мажгит. Да, амма гьанже расмияб куцалъ документ къащи щибго гьечӀо гурищ? Кинаниги гьабиз кколебщин кагъатги гьабун буго. Нижеца балеб мехалъги изнуги босун. Кинан архитектуралдасанги, дувасан, кисанго изнуги босун бараб букӀан гьеб. Лъабго соналъ чӀезабун тун букӀан бай фундаментги лъун, кьучӀги лъун чӀез тун букӀан мажгит бачӀаго, лъабго соналъ. Гьеб кагъатал гьаризан. Гьеб кагъатал нижеца гьаруна. Гьеб гьарун хадуб бай бихьана, бан лъугӀун хадуб нахъеги рачӀун гьезда течӀо биччазе, рагьизе течӀо. БатӀи-батӀи биччана батун, пожарный гьаб бугила, гъоца бугила. Гьаб къед гьанивхъун аскӀо букӀин бегьулила, гъоца букӀин. БатӀи-батӀи биччанаги ратун, гӀемер ратун гьезда рагьизе течӀо. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. 10-11 хадусан умматалъул кьучӀ-чуралдаса банахъе кӀудияб мажгит бугин, алхӀамдулиллагь, цӀа берцин мажгит буго гьеб. Аллагьасе Аллагь нужер киналниги гьелъие жигар бахъарал, гьелъие гӀарац кьурал, гьениб хӀалтӀи гьабуразул, я Аллагь, киназулго лъикӀлъи хъвалел цӀадираб батаги гьеб, я Аллагь. Гьел къиямас къоялъ. Гьедин жо бищун ракӀунтул жо буго гьанже, гьедин жо рагӀармалъа, нилъерго гӀадамазда гьедин жо бичӀчӀунгутӀиха. Яни сон иш церекъ, сон ватилин ккола Аллагь нукӀан муфтиясул хъизаналъул цо кӀудияб интервью бачӀун къватӀибе. Гъоба бицунеб буго, Аллагьас жалго тӀаман гъолгъоб къватӀиб бицинха. Цо чан соналъ 10-алда, 7 сонищ гьагъав кид гьагъав кӀварил букӀан цо Россиялъул президентасул должносталде баллотироваться гьавулей йикӀан гъой гӀаданха. Хадуб гъоб суал кьурмалъ гъолъ абулеб буго, жинда дила гьениб цӀар хъвайин, дуцги гӀахьаллъи гьабейин гьеб рищиязда гьоркьобин абунила, гьел абурал чи вукӀанила жинда жиндир тӀалаб нахъ чӀваз кӀоларев чиха. Гьанже гъолъ бицунебцин баян гьабулеб буго, гьеб кинабго хӀалтӀи гьабун букӀанила сундуе гӀоло, къватӀис-къватӀис хӀукуматалда ругел гӀадамазда бичӀчӀизейила Россиялда исламалъул иш лъикӀ букӀин. Ай, тӀада кӀаз чӀварай чӀужугӀадан, бусурман гӀаданин абун йигей гӀадан, президентлъун ячӀине гьелъиеги рес букӀин гӀадамаца йищани. Гьеб бакӀал рищиял гьоркьо гьей жий гӀахьаллъи гьединаб кӀудияб плюсин авулха букӀине хӀукуматалъеги хӀукуматалъул чагӀазеги. Гьеб букӀанил аслияб мурад. Балагь гъол гӀадамазда, субхӀаналлагь, халкъниги махсад кколел жакъа гьаб дуниялалъул рокъоха. Аллагь махсад кквезин абун гъол лъун ратани, гъозда кӀочон буго метер къиямасеб къо букӀинги Аллагьасул гьезие букӀунеб жазагиха кин букӀинебали, гьеб кӀочон буго гьел гӀадамазда. Амма нилъер гӀадамаз бичӀчӀизе заманги щун буго, субхӀаналлагь, бихьулебги буго. Гьалдас 15-ги 20-ги соналъ цере гьеб дуц бицараб гӀадинаб жо бицун, нилъехъе накълу гьабун гуро, нилъер лъал букӀун батичӀун, жакъ нилъер гьеб бихьулеб буго. Гьаб чӀаго бихьулеб буго, жакъ гьаб лахӀзаталъа лъугьунеб жо нилъеда прямой къагӀидалъ бихьулеб буго жакъа, гьедин бихьаниги гьеб жо гьечӀеб гӀадин лъун руго нилъха, гьечӀил гьаниб кинабго ахӀвал-хӀалги лъикӀ бугила. Как базтун бугил, кӀал кквезтун бугила. Гьебго дуц абур суалгиха гьев ФСБшникас дуд абураб, нужер Дагъистан балагьел кидагӀан гӀемер мажгитал ругел, дура чӀвай-хъвай бугин абун. Гъоб чӀвай-хъвайги доб Дагъистанал букӀиналъе сабаблъун букӀин бичӀчӀулечӀ гъол гӀадамазда, Дагъистаналда ругел халкъалъулалдаса динги, гӀамал-хасиятги, менталитетги дуц абухъго хьвада-чӀвадиги батӀиял гӀадамалги рачӀун, жодод гъоркь гъоб Дагъистаналъул гӀадамал лагъзаллъун гьарилин жиндецин абун дол гӀадамал чӀеялъ гъудин лъугьун букӀин. Гъол рукӀичӀани букӀищлъан нилъер дуба рагъ-мучги чӀвай-хъваялги жоги. Гьеб гӀадамада бичӀчӀулани хеко кватӀичӀунха, амма гӀемер заманги ун буго, амма Аллагьас бичӀчӀизабеги гьеб нилъер чагӀазе, Аллагь. Гьанже, Шамил, гьелдас хадуб мун гьаниб Турциялда, Стамбулалда ругха жакъ нилъ. Гьанир гӀемер чагӀи руго хӀакъикъаталда, Дагъистаналдас букӀа, тӀолабго Кавказалдас букӀа. Кавказ тун къватӀи-къватӀи батӀи-батӀи республикабазги рукӀа, гӀемер чияс жакъа жиндиего гӀумру яшав тӀамизе бакӀлъун бищул буго жакъа турказул ракь. Киназго гьикъани, щайин абуни, киназулго батула хӀужа, сабаб, валлагь, щай гурони дила гьаниб бусурбаби ругел цо, кӀиабизе жидее бокьухъе дила Аллагьас жидеда тӀад къав бугеб куцалда дин гьабизе жодое гьаниб эркенлъи щолеб бугила, лъималазе исламалда рекъон исламияб тарбия кье щолеб бугила, кӀаз чӀвазе рес бугила, гьумер бахчизе бокьаз гьумер бахчизе рес бугила, гӀемер чагӀи руго гьанирха. Руго гьез гьоркьос мисалалъе хӀукуматалъ тӀад зулмуги гьабулеб букӀун гьеб зулмуялдас лъутун рачӀарал. Руго щибго зулму гьабулебги букӀинчӀогон жодор гӀарац бугел гӀадамалха, ресал ругел гӀадамал жидеца гӀарац цӀикӀкӀин гьабизе, бизнес гьабизин абун рачӀарал, гьединго дица абухъе гъол лъимал цӀализе рачӀарал, мун Кин ккарав Шамил Ростовалда, Пролетарскалда имамлъун вукӀарав чи Стамбулалда, чан сон бараб Стамбулалда, жакъа къощодегӀан щиб хӀалтӀи-пишаялда вугев мун Стамбулалда? Дицаги Стамбулалда лъабго сон балев вуго гьанив вачӀаралдаса. Дунги гьанив вачӀин бокьун, гьанив берцинаб гӀумруда хадув вачӀарав чиги гьечӀо. Дун 10 сон дица Ростовалда бахъараб мехалъ, 2004-абилеб соналъ цо ккана, цо гъалатӀ абиларо, цо ккана жеда цо пишаха, цо бакӀал кумек гьабун дица. Гьелдаса хадув гьез дун Гьеб жо бицани щиб букӀун, цо бакӀал пишайин ав гъалатӀин амалъ гӀадамаз ккезе рес буго, цо кӀудияб жо гьабулеб абун. Цо гӀагар васасе кумек гьабулеб букӀана нижеца Россиялдаса къватӀиве инзе. Гьалъа щиг вачун гъов вукӀун вуха розыскалда. Нижеда гъов розыскалда гӀагар вас вуго гъов. Розыскалда вукӀинги лъалароан, гъов границаласан довехун регӀан нижеца гъов. Украиналдаги Россиялда гьоркьоб границалдаса довехун регӀан нижеца гъов вачинги вачун. Хадув гъов ккун ниж гъусулгун связь тӀагӀана. Гьанже тӀадруссун ниж анаха мал гъов гъуж гьабизе, гъов балагьизе щибда ккарил абун ниж ватана гъов границалда. Хадув гъоз ниж вачана, рангачун кӀалъана нижгун. КӀалъана гьениб хабар-чӀабар гьабун нижергун, гьале гьав розыскалда вукӀун, нижер гъов лъаларо, нижер лъалукӀа нижер цо васа битӀиланищ границалдасан вачин вачун. Нужер цев вахчизе гьавунищ витӀулев? БукӀин, букӀинчӀо, такси ккун, паспорт ккун босун битӀулев. Расмияб куца, официалияб къагӀидаялъ гури? Официалияб куца битӀулев вукӀана. Гьанже нужги дила усул соучастник гьалугел жер абун. Осинги ниж, нижер лъазабун цинги, нуж кинего унгейила, малърачун нижер суд гьарахъана. Гьеб заман щвезегӀан ниж рукӀана, щиб ккананиги, дунги гъо Шамилгиха ниж рукӀана, щибго, щиб кканани, кин ккананиги, цоцалъ гӀурусалги нилъер рагъананани, гьенир маслахӀат гьабизеги, кӀалъазеги ахӀулчагӀи рукӀана, кидаго кӀалъалаан гьадин жо ккун буго, гьадин жо лъугьун буго, гьаб гьоркьоса рагӀи бицин кколин абун. Гьелдаса хадур ниж лъугьана цо преступникал гӀадин, такъсирчагӀи гӀадин лъугьана. НигӀматла, гьелдаса хадур цин дун хъизанги вачун, вачӀун вукӀана гьанивха гъов заманалъ лъималги цӀализе лъезе. Лъабго сон бахъана нижеца Турциялда гъов заманалъ, дунго дова вукӀана, дирго дова гӀи-боцӀиги вукӀана дир гьабулеб. Гъози лъазабун цин мун дила тӀокӀ дибирлъи гьабугейила дуца. Дибирлъи гьабугейила, гьанис вообще нахъго айилан лъазабуна областалдаса. Гьадур дица дир ин бакӀги гьечӀо, дир кӀудияб хъизанги буго, лъималги руго. Дун нахъ унарилан абун дица, видимо, тайин цо нижерго цо диаспоралъ кӀудиял дол ритӀун, гьал ритӀун кӀалъан, гъозабун цинги гьавадилла ин ресги гьечӀила гьанив чӀес кколел абун дун. Даже гьез гьадин абуна, тӀоцебесеб мухъилъ машгида гӀолчӀугедила. КӀиабил лъабабил мухъилъ гӀолчӀадила, машгидалда вообще тӀоцебесеб мухъилъ тӀацин гӀолчӀугедила гьев. Гьеб жо гӀурусаца абулеб жо. ГӀурусаца абун, ФСБ-алъа чӀугедила абун дун, масала, нахъан тхана хадиц, ши хадиц абулеб, устейн абулеб махалъ. Гьан, тиларин чӀун рукӀана ниж, жамагӀатги чӀун рукӀана, туларила, гьаб нижер хиси чиги гьечӀила, абун кӀиго лъабго махалъ гьезухъ чапарал ритӀана нижеца. Амма гьез абун нижер бугел ин гьабулеб къагӀида, ин гьабулеб къагӀида нижер бугила, нижер лъалел кин ин гьабулел, гьев чи бецинго нахъ айилан. Ана хадуб нахъ чи хадица гьабилеб, мадун Турцияд ун вукӀана, лъимал цӀализарул рукӀана дун гьанив, хадуб тӀадвуссана хацӀиясан Ростовалде. Гьеб бакӀалда гъоб мекъ бичӀчӀичӀого букӀине лъехъ балагьулел зуц абун цо гӀайиб кканил мекъ, гъалатӀ кканил жиндир. Гьеб жо гъалатӀ гъузул. Гъоб гъалатӀ гурха хӀакъикъаталда ккол. Дуца чиясда бихьиз гьабун буго вачӀарав чиясда кодоб паспортги кьун, таксиялда рекӀинги гьавун, гӀорхъодасан айин авун витӀун вуго гӀадан. Гурищха? Гъудус тес, амма дид ккун букӀан гъоб къануналда гьечӀ куцалъа лъутизулин дуца гъов къватӀив витӀаран абунха. Гуро, гуро, лъутизабун гуро. Нижеца витӀана къануналда буго куцалъа. Амма гъов хъишулев вукӀун гӀорхъодасан хъишулев вукӀун вуха, нижер щихъа лъале. Гъовги къватӀив вачӀана, лъагӀел жаниб бачӀун къватӀив вачӀана гъов. Мусул щиго къварилъи букӀинчӀо къватӀив вачӀана гъов. Гьеб сабаблъун ккун гурчин ккан мун Истамбулалде. Масала, нахъвуссана хадув, нахъвуссун хадуги гьез дун течӀо цинги, гьезда гӀемер тӀад давление гьабуна, дур дила лагерь букӀун бугила мун, гӀадамал террористал ругьун гьарулеб, гьезда ахӀул букӀун бугил дуца. Ругьунаб жоха гьезул. Мажгида дугумалъ гьезда ахӀул букӀун бугил дуца. Гьадин букӀун бугил, гьадин букӀун бугил, цояс гьадин хъваз тӀамун, кагътида подпись гьабиз тӀамун, гъуса гьабун. Уже бичӀчӀана гьанже дунги гьез, гъоле гъо АхӀмад вачун жакъ лъун жанив ясги гьаб гьечӀо. Гьев АхӀмад лусис мун ракӀал бачӀун букӀана цо чанго моцӀалъ цебе гъоб Ростовалъул туснахъалда, гъоб цо жанир ругел гъоб туснахъчагӀаз, милициялъулал, кквезги ккун, жидее нух гьабейин абур заманаялъ, жодоцго вачун вукӀар чи вугури, гьев гурищ гъов кӀалъазе гъозда. Гьел гъол гӀолохъаби кӀалъазе вачун вукӀар чи. Гьезда кӀалъазе вачун вукӀар чи вуго гьев АхӀмад, гьев вуго гьев. Ну, гьедин жо буго гъоб система, жодор къваригӀамал гӀадан хӀалтӀизе гьавулего, хадуб заманалъ босун жанир лъолего. Абухъеха, куфруялдаса хадуб тӀокӀаб кигӀан кӀудияб мунагь гьабуниги мунагь гьечӀила куфруялдаса кӀудиябин абунха. Гьабур жо бегьун мугӀун капур гӀадамазул. Гьанже гьаниб Истамбулалда дидинги лъалха мун, дур хӀалтӀи пиша щиб бугеб, нилъехъ балагьулес лъан букӀинха, щиб хӀалтӀи, щиб пишаялъул чи мун Истамбулалда, щиб гьабулеб бугеб Истамбулалда вачӀаралдаса хадуб? Гьанив вачӀун хадуб, дир хъизангиха Сириялдаги гӀилму цӀар гьаниб Турциялдаги Къуръан лъазулел кӀарай, Къуръан бокьулелъул хӀалтӀадиги гӀаданиги гьей. Гьейгун цадахъ нижеца хӀукму гьабуна гьаниб ясалазе цӀализе бакӀ, Къуръан лъазабулеб гӀараб мацӀ балъулеб бакӀ рагьизе. Ха. Нилъерго азул ясалазе. Нилъерго ясалазе. Гьедин гьебги рагьун, цо рагьун, анчи кӀиабилги рагьун ха нижеца гьеб, бажана бакӀги гьечӀого. Гьеб ишалъе квербакъи гьабулха дица. АлхӀамдулиллагь. Дун жанив бакӀ гуро гьеб, хъизаналъги, руччабацги, учительзабиги, руччаби руго киналго ха цӀалулеб. Нухмалъи дуца гьабула. Нухмалъи дица гьабулха, гьелъие къваригӀараб чӀезабизги нухмалъиги гьелъие гьеб гьабула. Ол мугӀалимзаби щал, нилъергоялищ ругел, гӀарабалищ, туркалищ? МугӀалимзабиги гӀарабал руго. ГӀарабал руго, Египеталдаса, Сириялдаса мугӀалимзаби руго, 10 сон баралдаса, жаниго чӀор руго даниха. Рокъор инчӀого гьадин, нижер гьадин къагӀида буго, щуго къоялъа жанир чӀолаха, цӀалдула, телефонал жоги нижер толароха нижеца. КӀиго къоялъа, рузман къоялъул бакъанида рокъор рачуна, гьатӀан къоялъул бакъанида нахъе щвезал рачунаха, машинаги буго нижер рачун щвезарулел лъимал. Гьедин цӀалула. Ва цӀалулеб, гӀайиб гьабуге, гъоб цӀалулеб бакӀалъул киналго щиб бугеб, шаргӀиял гӀилмабищ малъулеб, яги хас гьабун цохӀо Къуръанал тӀадчӀей гьабун, Къуръан лъазабулеб бакӀищ гъоб? Къуръанги, гьеб буго Къуръан тӀадчӀей гьабулеб бакӀ, Къуръанги лъазабулеб гӀараб мацӀгун цадахъ. Гьединго цо дагьаб ясалазе къваригӀунеб фикъгьи букӀа, руччабаз лъаз кколеб фикъгьи букӀа, цо дагьабго лъаз кколеб гӀакъидалъул букӀа, тафсиралъул, гьедин гӀемер тӀадчӀей гьабичӀого дагь-дагьаб жо гьелъулги малъула. Амма цӀикӀкӀунго тӀадчӀей гьабулеб буго Къуръанги гӀараб мацӀги. Гьенис лъугӀун хадув уже дальше гъол ине бегьулха университетал, институтал цӀализе, гьедин цо, гьезие цо хӀадурлъи гьабиха. Амма Къуръан малъизе лъалеб, Къуръан лъалеб, Къуръанги рекӀехъ лъалел, иншааллагь, значит, гьаб кӀиго моцӀидасан уже нижер тӀоцебесеб ункъо-щуго хӀафизай йикӀине Аллагьас хъван батани. Машаллагь, машаллагь. Иракьал жаниб. Амма Дагъистаналдаса гьанже рачӀин бокьарал чагӀи ратани, мисалалъ, гьанир рачӀун, гьел къабул гьабун, гьел жанир кьижизе, регине, рахъине, кваназе, гьелъие кинабго хӀадурараб бакӀ бугури бокьарав чиясе? Буго, буго, хӀадурараб бакӀ буго. ГӀемер бакӀалги гьечӀо нижер гьенирха цӀализе, цо дагьабго бакӀ буго, цо чанго ясалъе бакӀ батила гьенир жаниб. Цере ккаразе. Цере ккаразеха. Вот гьедин цо бакӀ гьечӀо, гьитӀинаб бакӀал руго гьелха, цо гӀемер кӀудияб бакӀ гуро, виллаби руго ккун, вилла бажарани гьабулеб жо хӀалтӀи буго. Гьеб гьабулаха, бажара цо бичихъисеги, гьебги гьабулаха диго магӀишаталъе. Гьеб хӀалтӀиги гьабула. Гьеб гьабичӀунги тӀубалечӀлъидалха. Гьанчи гьаб каналги, гьаб КНК канал, гьабги бачине, иншааллагь, нилъеца гьелдаги цо бажара жо гьабилха, иншааллагь рахман. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагь гьабурщине лъикӀалъе, Аллагьас тавфикъ кьеги, гьел регӀун тейги нилъ. Гьанже, Шамил, балагьараб мехалъ дур лъимерлъудасан байбихьун, дуца бицавха, гӀилмияб хъизамалда жанивги гьавун, как динал тӀадчӀараб хъизан букӀиналъ, гьеб диналдехун рокьиги бачӀин гьабун бугоха дур, гьелдасан байбихьун дур гӀумруялъухъ балагьараб мехалъ, тӀокӀ батӀияб жо гьечӀха дур гӀумруялда жаниб, цӀалиги, цӀаларалдаса хадур дагӀват гьабиги гурониха. Гьанже бокьилаан цо гьадинаб темаялде нуцӀа рагьизе. Нилъер талха Сириялда цӀалана гӀемерав чи Дагъистаналдаса. Сирия тун батӀияб, Мисралда цӀаларал руго, Саудиязул ГӀарабалъ, Туркиялда, Малайзиялда, батӀи-батӀиялъ цӀалана нилъер гӀадамалха. Амма дица кидго абулеб жо буго, ялъуни дида цоги бакӀалда цӀаларал гъол гӀолохъаби лъангутӀиялъ батизе бегьула, Аллагьу агӀлам, дун мекъ кколев ватани, тӀасалъугьан гьарулеб жо буго дица. Унго-унгоги гьал Сириялда цӀаларал гӀолохъабазул бихьула цо жигарлъи, жигарчилъиха, дагӀваталъулъ букӀа, дин тӀобитӀизе гьабулеб бакӀалда, гӀелму малъулеб бакӀалда. Нилъер гьеб майданалда киналго абилар цӀикӀкӀунес гьел рихьула. Гьеб цо кӀиабизги, Сириялда цӀаларал чагӀазул бихьула гьаб диналда жаниб гьоркьоблъи тӀалаб гьабулел гӀадамаллъун рихьулел рукӀун кидалго Сириялда цӀаларал гӀадамал. Киналго абиларо, 100-ялдаса 98-гонигиха. гьоркьоблъи, ай диналда жаниб хакьги бухӀизе гьабуларо, гӀорхъолъги бочӀизе гьабуларо дин. Ифрат ва тафритин абулха гӀарабалъа. Гьелда жаниб щибдай буго балъголъи? Гьеб Сирия баракат бугеб ракь букӀинищ буго? Ялъуни гьеб Сириялъул гӀалимзаби, гьезда гьединаб куцалда исламалъул мазгьабазда жаниб ругел хилафиял масъалабигун цадахъ, гьебги рекӀелъа ккун, тушманлъиги гьечӀого, дин тӀулабазда, студентазда малъизе лъайищ буго балъголъи? Дуд кин бихьулеб гьеб? Дид бихьула гьадин, гьеб жибго Сирияго буго цо, Сириялъул гӀадамал жалго руго цо дагьал цо ТӀабигӀатго гӀадамазул. ТӀабигӀатго буго цо дагьал цо хъащлъи гьечӀел, та хӀалимал, хӀеренал, кӀалъ берцин кӀалъалел, цо гьедина, цо хӀикмат жинди жан цӀикӀкӀара гӀадамаллъун рихьул дида Сириялъул гӀадамал, хасго гьезул гӀалимзаби. Гьениб цӀалулеб мехалъги батӀи-батӀияб теталханчи салафи гӀакъидалъулги, ашгӀари гӀакъидалъулги, суфистги, гьадинавги, суфиявги, гьадинав киналго цӀалула нижун цадахъ цӀалул бакӀа жани. Лъиго, щиго къварилъиги букӀунара, гьесабул дагӀбаги букӀунара. Цо дагьаб бокьо кӀалъай-малъай ккечӀо букӀитӀанищха? Яни бахӀсал. Масала, бахӀсал жо ккечӀо букӀитӀана. Киналго цадахъ цӀалула. Гьедин цо жибго жаниб бугеб цо чӀараб обстановкаго, гьедин цо гӀодобе биччараб букӀана Сириялда. Сириялъул жив гӀилму малъулев гӀакъидалъул учитель вукӀана, мунагьал чурав хур рагӀулев ГӀалауддин ХӀамами абун. Гьесго абула, гьев живго ашгӀарит вукӀана. Гьес абулаан: «ТӀарикъату салафи асламила ва тӀарикъату халафи ахӀкамила», абун. Ай, салафиязул нухдила аслам цо бацӀцӀадаб жиб цӀунараб бугила. ГъалатӀкиялдаса. ГъалатӀкиялдаса, халафазул, хадур рачӀаразул тӀарикъатил, тӀарикъ нухила гӀакъидала жаниб, ахӀкам мудри, ай, жинда хӀикмат цӀикӀкӀараб бугила амха. Гьедин цо ниж цӀалул бакӀалда нижер цо гӀемераб гьелъул гъор бихьичӀо, цо кӀияб рахъалдехунха гӀорхъолъе ин бихьуларо амчӀарищха, гӀорхъолъе ин букӀунаро гьениб жаниб. Гьациял гьал какун, гъоциял гъол какун, гьеб жо букӀунаро ам. Гьебги батила, жибго Сириялда кинаниги университет айз бегьула, ашгӀариябги, матуридиябги гӀакъида цӀалул бакӀал вукӀанха гьеб. Бокьарав чи жинцго, жиндиго босун, батӀаго тӀехь, цӀалун тӀехьалдаса гӀилму, цоги гӀалимчиясухъ ун, гьесдаса гӀилму босун, жиндиго гӀилму къваригӀараб, жиндиго гӀакъидаги гьебги лъазабизе гьесие щиб квалквалги букӀинчӀо. Гьедин гьабулаанха нижеца. Гьениб университеталда гьедин цӀалананиги, ниж цӀинго нижеца цӀалун цого-цого гӀалимзабазухъа тӀахьалги цӀалун лъазабулаан, нижецаго цӀалулаан. Дида бихьараб буго Шамалда, ай Сириялха, дун цӀалулев вукӀараб бакӀалги рукӀана, рахӀимагьуллагь, битӀар буго дун Сириялде щун заман иналде, цо сонги хадуги иналде хван гъов мухӀаддис вукӀана ГӀабдулкъадирил Арнаут, рахӀимагьуллагь. Гьев чи вукӀанаха салафияв. Гьев чиясе щибниги ишкал букӀунароан ашгӀариялгун цадахъ, ашгӀарияз дарс кьолеб бакӀалда вачӀун дарсги кьолаан. Гьединго ашгӀариязеги щибниги ишкал букӀунароан гьевгун цадахъ гӀодов ине хабар бицине, вацлъи махӀаббат гьайизе. Гьедин цо батӀияб мадраса буг бакӀ буго Сирия, Шам. Цоги цо гьадинаб жо бихьан дица Сириялъул гӀалимзабазул бицун тела гьаб бакӀалда. Гьаниб Истамбулалда гьез рагьун буго, рагьан 2017-абилеб соналъ академия рагьан гьеза Башакшегьерин абун цӀарги лъун, Исламияб академия. Гьениб дицги цӀали гьабул букӀана кӀиабилеб курсалда. Ниж рахъараб мехалъ нижее жеги лъечӀо гӀакъидаялъул предмет. Хадуб гъулъул ректор ГӀимадуддин Рашид, доктор ГӀимад, гъосухъ инги ун нижеца абун, доктор ГӀимадин, ниж кӀиабилеб курсалги рахъана, гӀажаибаб жо буго гӀакъидаялъул предмет лъолеб бичӀчӀи нижее. Гьаб щайин. Хадуб гъос абуна, цо собрание данде ракӀари гьабилила студентазулгун гьениб бицинила. Гъуба бицан цинги гъоз нижее, гъоз абуна, гӀолохъаби дила, диналъул вацал дила, нуж гьанир жанире цӀализе рачӀунеб къоялъ жидесил нужерго собеседование. Щибав тӀалиб, щибав студент батӀаги вачун, гьесие суалал кьунила, гьесул бетӀералда жанир ругел пикраби жодода лъазелъун, лъаялъул мурадалда. Жодод рихьанила нужер цӀикӀкӀунесел ругила салафияб мазгьабалъул гӀадамал. Гьединлъидал жодое бокьичӀила нужер бетӀералда жаниб бугеб жоялъе ташвиш гьабизе. ай цоцалъ багъизиз бокьичӀел нужер ботӀролъ пикраби. Цого-цо гьарулеб бугеб жо бугила, нуж гьаб академиялда жанир лъугьунеб мехалъ, мадрасаялъул, академиялъул нуцӀел кавуд кӀалтӀа тейила гьеб нужер ботӀролъ буго пикру, жанир рачӀайила, мугӀалимас тӀехьалдасан цӀалулеб жоялъухъ гӀинаккила. Рокъоре ине мехалъ доб пикру цадахъ бос бокьани босейила, бокьичӀони бугеб бакӀалде тейила. ГьедагӀанги нилъеца гӀарабалъ тагӀассубин абула гъолтӀиха, фанатизм. Гьагъаб жиндирго мазгьабги ккун, жиндирго пикруги ккун. БитӀар буго, жакъ нилъес нилъерго пикруги, нилъерго мазгьабги букӀун, нилъеца гъалтӀа иман лъолеб букӀиналъ гьагъаб битӀар бугин абун. Амма цо дагь къваригӀун буго жакъ бусурбабазеха ракӀал гӀатӀид гьаризе цоцалъехун, валлагь, гьав дида данде вугев чиясул диралъе хилаф гьабулеб пикру буго, амма гьав чиясул далил батила жиндирго, гьелъул магӀна кколарцинги дицги гъосги гьоркьоб бахӀс гьабугейин абураб. БахӀс гьабе, нилъеце рукӀаразулги буго, нилъер заманалъги букӀин буго, нилъедаса хадуги букӀин буго, гьеб хилафги букӀин буго, бахӀсалги рукӀин руго. Амма цинги жакъ нилъеца гьел жузъиятаз тӀад базги бан бусурбабаз гьоркьо цоцазе такфирги гьабулеб буго, цоцазе фасикъал, капурал гӀадамалин абун гӀайибалги чӀвалел ругони, гьеб мехалъ нилъехъ щоларо кӀиго миллиардги хадуги що бусурманчи абулха нилъеца, ругел дуниялалъ рокъойин абун. АшагӀиразги абулгъого жо, салафиязги абулгъого жо, гьаб нилъеца цоцазда гьабулеб къагӀидалъ цоцазе кафурги гьарулегони, бидгӀалги, фасикъалги гьарулегони, ратулечӀ гъавгощи миллиардал бусурбаби нилъеда. Гьединлъидал гьединаб бакӀ букӀана Сирия баракат бугеб, гӀалимзабиги руго баракат бугеб. Аллагьас гьеб баракат цӀунаги Сириялда жаниб. Жакъ, алхӀамдулиллагь, Сирия бусурбабазул кодобги щун гьечӀищха, гьелдасаги кутакалда рохула нилъ. Аллагьас, Шамил, тавфикъ кьеги, вац, дуе жегиги гьеб дуца байбихьараб гӀадин, тӀалаб гьабураб гӀадин гӀелмуялъул нухтӀа Аллагьас дуе кьурал къоял лъугӀизегӀан, мун Аллагьас гьеб нухтӀа чӀез гьавизе. Аллагь релъе досаги, гьанив дица тӀад жубала, ва цо дуца гъов цӀар рехсан гъов мунагьал чурав ГӀабдулкъадир Арнаут абун гӀалимчиясул, гьениб буго цо сатихъун бугеб цо бичӀчӀиялъул гӀалимзазул, цо сатихъ гьечӀеб жахӀдиялъул бицинха. КӀиго-лъабго гӀагнухъ букӀана гьесухъ зияраталъ уна гьес, хамис къоялъ жиндихъе зиярат рагьараб, зиярат букӀуна гьесухъе, гьесда цохъ рачӀунаан мугӀалимзаби, мутагӀилзаби хъацӀ гьесухъе наккизе, гьесдасан цо пайда босизе рачӀунаан. Гьенив гӀучӀун ма дида рагӀан чанго нухалъ гьесухъ ритӀун рачӀунаан чӀахӀа-чӀахӀа Сириялда ругел гӀалимзабаздасан чи витӀун вачӀунаан гьесухъе. ГӀадамал машгьурал гӀалимзаби ругел. Чи вачӀунаан, хасго лъабго цӀар ккун гьелъул суалги босун гьесул рачӀунаан киналго. Гьанже лъабго цӀар ккун хадув, гьелъила нух жидехъ гьечӀила, жал мазгьаб ккурчагӀи ругила, гъолела ГӀабдулкъадир Арнаут вугила, мунагьал чурав. Гьесухъ айила, гьесда гьеб вопрос нужер, суал нужер решать гьабулила, гьелъие хӀал батулила абун, гьесухъ рачӀунаан. Гьел чӀахӀа-чӀахӀиял ашгӀариял гӀалимзаби рукӀан жалго. Гьез абуларан гьев чияс къунги гьесухъ гӀинаккуге. Гьеб ишалъе, гьеб суалалъе, гьеб лъабго цӀар хурхараб бакӀалъе гьев вуго гьелъие иш решение батулев, гьелъие хӀал батулев чи. Гьев чияс а нужин абун гьесдасан рачӀунаан. Чанго нухалъ гьалдида гьесухъе гьесда цӀарги абун, гьадин гӀалимчияс духъ битӀайилан жуйги абун, гьесда бицунаан, гьес гьезие кколеб хӀукмуги гьабулаан, гьебги бицун гьел нахъ унаан. Гьедин букӀана хадчиха кин абулеб. АхӀвал-хӀал гьедин букӀана гьеб гӀалимзабазул Шамалъул. ГӀалимзабазул Шамалде. Гьезулго баракатги, гьезулго гьединаб цо батилаха гъоб дугьал цӀарал гӀолохъабазе щварабги жакъаха. Гьенир цӀарал нилъеда рихьулха, дида лъал бакӀалдасанха. Руго цоги бакӀа цӀаралги, алхӀамдулиллагь, гӀезегӀан гӀолохъаби руго, жиндир гӀемераб жиндица диналъе асар тарал, Мадинал цӀарал руго, Египетал цӀарал руго. Гъозумал Сириялда гӀемер чи вукӀанлъиха цӀалулел, нилъер гӀемер чи вукӀан Сириялда цӀалулел гъо заманалъ. Гьелъ батил валдил лъала Америкалда руго кӀудияб мажгиталда имамлъун, Зиядин абун дова вуго цо, динго жакъа Эстониялде щвенихъун цо муфтилъун вуго, ниж сахъ абунурал цӀалулев вас, Москвалда вуго, махта, цо-цо бакӀалда руго гӀезегӀан, Албаниялда руго, Шкодер абулеб бакӀалда муфтилъун, дир однокурсник, масала. Нилъер Дагъистаналда гуро, нилъ кис-киго гьенир Сириялда цӀаларал чагӀазухъ гӀемер бакӀалда гьезул нашатги, гьезул хӀаракатчилъиги гӀемер бихьулха дида. Дида ккола гьеб Шам бугин, баракат бугин бакӀалха гьанчи гьеб. цоги къватӀир цӀаларал гӀолохъабазде батиларо гьабха, нужер цӀалул бакӀ бецин бугин абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисги гьечӀищха? Аварагасул васиятги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас гьедин кидаго цӀунаги, ваци, Аллагь гьединаб рокьахъе лъеги, Аллагьас бусурбабазда гьоркьор цӀунаги, хасго гӀалимзабазда гьоркьор цӀунаги. Гьединлъидал, диналъул вацал, диналъул яцал, нилъ кидалго балагьизе ккола унго-унгоял гӀалимзабазухъе, унго-унгоял гӀалимзабаз нилъеда щиб бицунеб бугин абун. Жакъа нилъер заман буго батӀи-батӀиял къуватазе, батӀи-батӀиял рахъазе жодорго халкъалда гьоркьоб битлъанхъизе гьабизе бокьараб рагӀи, пикру сабаблъун, гьеб жоялъе гӀоло бусурбаби цоцалъ раз гьаризе, батӀи-батӀиял хӀужаби, батӀи-батӀиял жалги рицинги рицун, рикьалаби гьарулел жакъ бусурбабазда гьоркьоб. Хасго нилъер Дагъистаналдаги рихьулел жакъ гӀемерисел ресал рицуна, нилъер лъала цо чанго сонат цебе букӀана гьалдила вагьабиял гьадинал квешал гӀадамал ругила, эбелал рачунила, яцал рачунила, гьаб гьабулила, доб гьабулила, гьаз гьав чӀвалила, доздав кафур гьабулила. Гьединлъидал нилъее къваригӀун буго, диналъул вацал, гьединал чагӀазухъги гӀинаккичӀогон, унго-унго ккараб суал, ккараб ишкал батани, аскӀорги рачӀун, гьаб жоялъухъ нуж кин балагьулеб, нужед гьаб жо кин бичӀчӀулебали гьикъизе. Жакъа нилъер гьобол Шамилдас Аллагь разилъаги, гьадинаб гара-чӀвари гьабизе заманги батун нилъехъе вачӀаралъухъ, нилъеца гьалда лъугӀизе тела, Аллагьасул изнуялдалъун цоги батӀи-батӀиял, цоги цӀиял гьалбалгун, иншааллагь, нужергун лъай-хъвай гьабизе, гара-чӀвари гьабизе ахӀила. Аллагьас гьабулелде регӀун тайги, лъикӀаб рагӀаги, лъикӀаб бихьаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.